So facciale malo se tatu watunu ina watoi valu minuti na talo le tula lima le vai ngole a fiafi e le tautua le nei lo Samo Radio tala ave mali TV tala lasi ilana Paul Kalame Masani ya fiafi o aso tasi mai le fa ile a fiafi se pa ile valu ile poa na nei ya lana Paul Kalame Masani na le drive time show ile nei fo time le a fiafi ya le fo was se mali atu fo le sa ya ilungo le tato benga tafai langi ya ngata fo le lungo ya ngalu le air ile nei vai ngole afiafi ile un fe tato mafutai ina oto e balu minuto na talo le tula lima ile nei vai ngole afiafi to fa talo fatwai e tupu mai se tato tunu le un fe na mau me tato fa salonga mai se foi ya ilungo le YouTube ya ngata fo le Simple Radio ya ngata fo le Facebook Live le on fe na mawo me ta to fa salonga tu sa o nei o tara so fa talo fa twai le tapo inga se tatu tunu ile au fa ngalu nga tofia le tua mo la tu fatua ya ngata fo le no fo yalo e mai so e kari CSS i so la staff for ke lope o e mawo me ta to fa salonga fa fonga mai ai ma ua mai ai mo tamalawa atatu fa salonga nei ya ma lo so i fu manuia fa talo fatu la fa ngalu nga tofia le tua ma lo so i fu manuia nei vai ngo ole a fiafi ma to ine New Zealand ya ngata fo ilea fatalo fatso fa tupu mai e o se tatu watunu ya o paia mama malu ma ABSS o tatu watunu o ma ua mai tatu fa salonga ya se yo ola bene tatu fa na witi de fo watu ua ongra ni yaso ya fatalo fatu ya mai ata ni sive venga walesi ya mai ofisa fa salala wala Samo Radio tala ave mal TV tala lasi ile nei vai ngole a fiafi ya fiafine ole aso lulu aso fao uni ya aso lo na fane ole masina o you like aso fane ole masino you like
ia leo o tātou iai lungo o tātou porkalame mo nei vaenga le afiafi ia whaatalo whatuai ia la tau umala mo mwhaina mafuta mo nei vaenga le afiafi le whaole a tātou walo atu ia tātou porkalame masani o nisi o musika ia wafole mangava o manabo ngā ruenga ia isa o nisi foi o whaamanianga o aso soifua ia o nisi foi o tātou tala malie mo nei vaenga le afiafi ia ma whaasolo tu e lava le tātou porkalame se ia pa ia lava lei tu lai valu i le afiafi na nei o leo lava lo a tātou whaifai mea whaatasi i le nei afiafi ma fai ona mina atu ia le tātou porkalame nei o le drive time show ia ona le lango malos mai le tātou company ta vale ia anga le lei le nei o le motorcade ia o stasi o fale ta vale longa i totono Penrose ia ma le pitonu nei o au kilani ioe ia o mfai ona awina atu ia tātou whasalonga o lango sua malos le tātou ta vale na a le motorcade le o mfai ona anga le mai ia tu mai fai latu tau awe lango ina le tātou porkalame nei o le drive time show i afi o asanga fua maso lulu o vai aso taitasi Patalo le sunga ia John ia ma le malo lato fale ta vale ma lo so i fua manuia ia so se tafo nei kilope o maua me tātou whaasalaunga aua ne ngalo ia te oe ioe e tatau lava ona whaatausu sa ai mai se lava tono au kilani usila ia po fea se tafo ni usila e whaafonga mai ai e tatau ona whaatausu sa mo fo ele toi ngā ta vale ave mo Samoa to tātou tofi Samoa mo nei tātou ainga Samoa ia e tatau lava stamina nei afiafi leo le a mātou whaatasi atu ai foi ia ma le sunga ia John ia o le sales manager le tātou whare tā vale lea ia mau first time mātou tantana no ai foi ia ma fai loa tiri tulanga o le tautua nei whare tā vale i to tonu o Penrose i au kilani nei na lo yelato address now o le Sefulu Station Road East e Penrose e te mauai a tulanga na o lato tautua ia mo nei vaenga le afiafi a ngata whaina o le tulanga lato numero a telefoni fi ave ai olu atasi 524 ia mo numero a lato telefoni ofisa o iva 525 tolu o fao ia e o le afiafi le la mo le mano ma to te felo e foi masunga ia John ia ma tala noai foi inisio tulanga lato au nanga Alfa mai malo tatu watu nule company ta balnale motorcade awan nei MC tauna fa tausu sa mo nei tatu ainga i Samoa ia mai se fole au nanga tunu lavo ni sila lava ia io tulanga o ngā ruenga ia sa ana ngata ai mai se fole sa mana nei io nice and very fast So patalo patela nei banga le afia vinicius malo tato ko tunu leo mfano mafuta mai lunga le tato upenga tafa ilangi patalo patole sunga ya minute lo tunu umale malo selato ainga na lo mafuta mai nani watala patalo patole sunga ya moya i scan ya malato ainga na lo mafuta mamao mai lava i toa mua i upolu Patalo patole sunga ya Kenny si Maika Mulipola malato ainga Sala Nelson si Niva Taifela Sua maselato ainga na ma faifo na mafuta mai nai sini Australia patetele lava le mafuta mai Patalo patole America na lo mafuta mai le sunga ya liko si tangata talo faliko o mai lo sunga male ainga fatal fatu malor so ifo manuia ya mai se fo o tinale ainga ya mai se malo le ainga inai i America le o mafuta mai fatai tele la wala mafuta mai ne fiapi moria tolo fa tato proclame ale drive time show ya ma tato fa tabale ne le motorcade ya mo to male ainga Patalo bataya lesta to lua masalato ainga Patalo patole sunga ya Johnson Vetemotu masalato ainga inai sini Australia talo foso
Nisa tato musika tau lua tau tamari awala ni afiafi e bai banga mfasaunga le mamalu se tato patanua e ngata whailea o le manava o ngā luenga le si fiao ya leo fotu ai mai foi ya le mamalu ma le paio se tato patanua leo lo ngā lulue le si fpo ya wa foi tulanga o ngā luenga o le nei fiafi tulanga le malu lui nei ya le fautuanga lava ia le tato proclame ya sauli leiso o fumafanafana yo e tulanga ya tapena ma se jacket ya nga foi ko mas plankeke ai ko tono sa vale yo tulanga foi ai a mo no se me break ai sa roma kwai puru ka ai plankeke ma kwa ki lunga le hita ka vale ya fai nga singa ko ma morka me break ya ka fa time ya to lo ton Ngata wale le tuua o ngā nei whanau ia o whautuanga lama i lunga le awala i la tau o lo whawhaina o tātou tāwale mo sai lunga le awala whai maalia lo sa whautuanga mala masani lama le tātou porkalame e te saunga le mui lo whautauta ia o tūlanga o lo mawhatia i tūlanga o lo sawa i lunga o le awaratele nei taimi o le aso ia o tūlanga whaile masa i see ia o le whau amata na 4July mai le malurua le tahe au na le lama kua ko ale aisa i lunga o ka avali o watu ma 10 minute ia o kau fui lunga ki o akar ka avali anga le lari kai au como faina la inga ia wa fole uso si vai nga ngaluenga ia mai se foi o tulanga ina whanau ia o onga o tuanga masani la bala tato porkame ia tau tuana ia lunga le awala ile nei vai nga le afiafi fai maria lo sa leo le tato se atu le tato pese mo le tato porkame o le drive time show ile nei afiafi se kako we vai va ku si fonga marie le si fonga aulo Paule, que eu fori. Quase so oro pua ajo. The Young Loves Brothers, Young Loves Band, ya lo o fa vivi na le fal club na ale royal, ya le sunga ya anga lava to fataba na, ya male au fa elina ale Young Loves. Le sunga ya tautunu, malato baenga, kamo si olonga, na. Kalaka umafalo ngolongo mai, lo le madiela le fia fai, si ya o fanga fa pele mai, ke mawala le ura le wango fo ma ai, aya, ke o fo ka ikai lo nei no ai, o pike akai le kai fo yanga pisa, alo fa pe a ema wa inga, tuli mai le fale o pike fai le ai nga, piki, sa le fale piki le no mai ka ikai nei ma po me vale, ia no a so ango se ka vale. Toi patala patole sunga ya tea malala tu ainga ina i otara o te tele la pare mafta mai kami kira bawa makua leo amakan ka fau mai i otara ia le leila toi patala patole sunga ya palauni anetsi se manasafa masela tu ainga losa tafianga Roberts Ashu ya leo fere tatu maputa nei mai mal tatu proclame talofa rosa wa mai ma rosa fu mamia nei mai ngale afiafi ya le tengele la bali mafta mai tatu nei ya tatu proclame ya ale mal tatu wala leo nei ya samo radio talabi mal tv talasi nei mai ngale afiafi ya fai ya ni singa afu como concumbo mal mai ngale Young Loves Sali, ma fa fao to tonu le ato. Ki so e ayo ma sali, ma fa fao to tonu le ato. Ese piki ai kele, o vale wo pei o se kaleme, se ufa ele lo si ufa politi. Piki va te peki. Seki ala fau wa bedengi Ei lava oe o se piki whalangi Aru papesu e mai Hea se me o moe ai Hea se kalaku ua sola ka ai Se piki Sau Piki Sau le whale piki Le no mai ka ika ngei Mako a poko le vani Ia lua nuso angi o se ka vani
Saya baca macam ni memang caca berkelami ni sini oleh malu caca macam ni oleh mafu cuma ilunga oleh caca Facebook live baca macam cau Molly Oscar Fano malu lah cau inga ya dengan cau filih baca macam ya main abai malu sela cau inga baca li awal malu sela cau inga leong firman mahu me caca fasalonga ile nei bayang oleh afiafi. Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. Sungai DJ Dave, ya male musika lena, uma na cewina, ya ngau kuah kununga si fai musika ko lue. Cuando bailas en un carnaval, suave merengue me produce tal chutito que me pone con las ganas a sudar. Mueve tu cucu, mueve tu cucu, mueve tu cucu. Coba cale sungai DJ Jared, masalah cawai ngana lo mafuta mai nai Melbourne Australia, stasiun DJ Aulele, macam tia longo ala tala angai tono Melbourne. Ya now lo fa fi fatasi mana fa ilina ma fa. Big Boys Crew, batal sungai DJ Jared. Sulang ala caca por kalame ya share ne caca por kalame nai o ainga mau friends ya caca ube bae ba faca seilung ala caca por kalame nei bae ngole afi drive time show ya alau licho ale Samo Radio tala ave mal TV tala lasi ya o fai ona tu inachi no moto malulawa ona ole lango sua malo si mel caca fa tabalina ale motorcade nai le full station road isi na Ipen Rose ya stamina ne afia file la matu tantanua tu malesunga ya John ya tulanga ole fala uteleina ole fala uloina la tu luenga malatu au onanga Temur male cholo fanga ya Rosie kiribati male malo selatu ainga leon ferna mafutamai partaitele lava mafutamai alo fatele tulava ya eluso male ainga partaitele lava mafutamai ile ne ya fiafi Ole tautua nei ale tato Samo Radio tala aven foi na ema wina lungo le tulanga le Edna ale Symbol Radio ya ngata foi le lungo le YouTube en foi na mai mo ya lungo le YouTube ya foi na mai mo tato Facebook live ya o tulanga mai fa fonga mai le au nangal nei ale tato wala le nei ya por tato le tio Samo Radio tala ave ya mal TV tala lasi Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. So baca le tofine ya boa tupu nalo mafuta mai nai Brisbane Australia talo fa boa o mai ngai Brisbane nei fiafi o matua fai go fielo na fa ngaina fia la so tupe for se digital top up yo aina po boy Samoa tonga mafiti se taimi vave lava asia sinei lo le upenga ta failangi le ClickX www.clickxpacific.com wa ye le fasuia inga le fatino ino le la tutua ma fai nei ona e transfer sa o mai lava lau tupe o fia la foina. Mai lau tupe lungo le internet banking a lau fale tupe. Mai so se vai ngau New Zealand, Australia po Peritania, o lo e lalai. O Amerika lo fata pena le fatino ina yo le tu langa i le taimi nei. Na o le tolu ta la le tau e la foina i lau tupe. Numero so ta e monisi fa amtalanga. O le oval se lau 55 toluiva. Oval selau 55 toluiva. Be asiasi nei loa le ClickX www.clickxpacific.com. Le fale insignio le Sunset Auto Limited. Usemawa ina le baru tansi huia road yo tau. Baru tansi huia road yo tau. O le numero lea o le telefoni o le landline lua fituono o lima tansi. Lua fituono o lima tansi. Ia pole mopa o le olu tansi o fa fitu to lim fa tolu. All tasi ofa fitu to lima fa tolu. Maltua tala le tato fale insignio le Sunset Auto Limited.
I le ase tofi se pa ia le valu le tai au se pa ia le tula se fulu ma le lua I le po. Lisina o onanga nisio company o lo so tawawa wa fo ele tuina to tatu fa salalonga ya pele banda nga le click x ya en fai ona lafo ina ila utupe na to foi la le fa le chabale na fa le engineer na le sense na pe ona tuina tu ya tau mo fai fo ya le siaki elu sa yo tulanga o tau fi ona tulanga le termine o le malu lu le wala ona winga tau lava ona siaki lo sa abelo sa service ya tau mo fie banga na le sense le o umana fai lo mai la to o nanga na ya tau mo fie mo le malu se tatu o tunu Eva talo wa training sel malo tatu wa tunu leo ma wa me tatu pa salonga pa talo wa to fine ya mata na ba futa mai plus pe na Australia talo fa mata wa mai Fatalo watu vale sunga ya alapati Nico Scanlan ya male malo selatu wa inga fatalo watu ifo ya Julie tabada male malo selatu wa inga na lo mafo se kalofa kofa o ama ila wa fionga fatalo watu ila fionga ya tofa halo male fartua male malo selatu wa inga na lo mafuta mai na sini au se talia ili nei ba male fiafi iyo e ama ni ka au ska ngai sini au skario malu ya termina o yayo malu que lo hongo o le meana na ya ia le o le fauchanga le tato por clame tau tuana na fa na tulanga le malu tau ia kaso le meonga I ka meito o alo ma fa na ne ia tunu a so le ka puki a kuso le o le nge va ai me ka ai o fuma fanga o ka miki yafu ka ai ku o la ka kingo planke ki sei tulon malo la tunu ka ke ba ma fe ai me miki yafu ma shorts Isso foi Maria, alguém como é que malacouang? Patalo patalo sungai ya Yosefo Kalolo lua sungai DJ Loco so. Now lo mafuta mai lalo I Wellington talo foso. Wa mai. When sia les ko ha ya. Ya, ngai mau escala les ko ha. Boleh tolo banga mo sunga para malo la inga pat tele la para mai. Patalo patalo for Evelina. Mas se ona ainga inai vevo I fare atiu yoi. Lato ainga inai fare atiu patalo patalo sunga haini mas lato ainga Evelina male ainga pat tele la para mai. Patalo patalo for Clary Swanky. Patalo patalo for Billy Junior Rimoni. Yang ngata boleh sunga ya Kenny Smeka muli pola mal malo lato ainga pa tele la vale mai Patalo patalo for ili bayangan na ya seta tesa male malo selato wa inga fefe Soy patalo patwele skula ti aule leila po apa e pa elna o Billy Billy Junior Rimoni o stas skedi aule leila po pa e le tangata ioi somebody mamawa tu foi alele que le yo o vai ko fa pea o spalangi raka ole se fai le lenga mea Yelena, listen out to musica e fanno lui men le a fiaffi.
Oi, sei fai le lenga me sole. Nisa musika sui filoi tau lua tau tamani nei baenga olea fiafi ina was fulma 5 minuto tau ele tula 5 ya matoi nei Nusila. So patalo patoi nisa tatu ainga ya olo mafai na mafuta mai so tatu matunu i Samoa. Fea lava staff o Samoa sifo e mafuta mai nei baenga olea fiafi. So patalo patoi le mafuta mai nei baenga olea fiafi. So patalo patoi le sunga ya fomina la fionga ya fomina ma patoi ya lona. Male au fainga ruenga ale advanced security nai funga lei. Sunga DJ Farm ale kalapuna koutuluma. Ya papifo na mafuta mai na itutonu ole loto aba ai nai funga lei. Fatalo patoi le sunga le lipule mal masiofo mal malo le company. So fatalo patoi ya Evelina Mahaini na o mafuta mai nai fale atiu. O amere kuka. So le sei fai le lenga mea, fai le kuka i mu, e viringa. Kofo spungi a or kofo apa fango Pole tolo fanga mo ulua masio to ainga ba te tele la ba mai. Ni sa tato ainga na lo mafuta mai sa mo isipo. Mata mai la bai sawai. Sawai manui o to fe au manga ruenga ngata fe leo le alo atu tai mo fai ngalo tu ne fiafi. Kakalo mai mo kaika. Manono o si motu la poto mokor ka mai kai mulia tolof anga ili motu manono pa iyo mamalu tupu mai o se tatu watanu iyo le malu se tatu watanu o lalama papa au manono talofa pa talofa ti apolima Mole tolo fanga mo ilato malama mfai na mafuta mai mama wo betato pasalanga na ya polima masau la vale wifi na ya polima Fatalo fatu ya upolu talo fo polu wa mayoto ia le leila la to umala vale mfai ma wo betato pasalanga upolu tato motu upolu le meolo ia li taulanga so tato watunu io so le me fale lenga mea fai ka umai o ko e la pia ia le se patalo patalo sunga ya Junior and Tina male malo se la to ainga fa te tele la problema mai au el pole ia le la champai su la tu tatu fa tunga na ya ola piste mi o luma na tai na tu le mon le ba male fiafi patalo patalo sunga ya Brian ili fa te tele la problema mai lo sunga Brian Matala matala sunga ya apa putunga ya ngata voilea ya o alapati Nico Scanlon ya malu selatu ainga fa fitai tele lava le mafu tamai ile nei ba ngole afiafi malulu 1 2 3 Nisi musika tau lua mai la tolo ilungo awala si fai Maria ka ko ka bale la tolo ilungo awala ya alo fangia ya mata la ilungo awala on sai lo fia moe on sai lo fia moe ola ba foi fale fai la maleo so malolonga on sai lo vai le ya so malo on sai io ya ele fai mo fia fo tulanga ole fia ngai o tiu ma favor le yaso malole on sai malole fa toa o fia ngai mangarwengo le yaso tulanga le malu lu tau le ngata foi le ni stai me bebela malila malole on sai fa tai malole on sai malole tua i se tatu tulu ya me se foi ona ainga dai matua yo nei te to ruama nei fa na oi wa ale usu ka yao ele le yama ko sa mo ale usu ai o so pa ka me au fa se tulo ko li mai le ulu ikua yo ya le nga foi ko li ulu le si ainga ale ai se ale au so ko le moko il ma ko ulu ya ko li mai le ulu le si ainga so le se ka ki ole ese mkaukio leto inga bafe alo alwai maleto inga meo le faalo au itu tonu o le tatu matunu le ko inga lala ulu da le kule ulu ko ngor ko fangua e falala malala ulu ngai ko ngor mafangua ye le ka usamesi ai ngai ngore ulu e ai al ma ko ai ngare ilala ulu nga ya ko mai ulu
ya ka mai lau ulu iyo ko nga ya alu mangola la ulu ka mai fai fi ai le sala ko ulu iyo ole vai vale le nga me te va tala va join ni se usum so fa fine fer ma futa nei vai ngol tato pol klame ile nei vai ngol ya fiafi fa te te la ma mai la tato le se tato fa tunga nei mole nei vai ngol fiafi ya wa fole malu se tato tunu fa se seki fa va eva ma ya nei vai ngol fiafi ya na ya fa ma fa ngolima fa ma fa ya we Fatalo Bajole Sunga Chase Tyler Male au faile me fa na lo mafuta mai nai Melbourne Australia ese po ina yo winga ya bolinga la lina wa male ayo itsa Yeshua ma mai lo fia yai ola mona se pa imai male ma pai na tawo di baby slowly Se atu tato fatalo vanisi nero malo tato tunu leo mfaya na mawo mele tato fasalonga chess ne weli malo selato ainga fakta tele la male mafta mai Chivaldo fatalo fatia falo alo malato ainga sasa ai oi karo fai wa pasi mai masavai ika ko fakalofa ole o mai bolu ole anga atu tato fatalo fa ana angai ile moto fianga ya tutuila mno ya wale leila la kwa se maria pikua te fatalo fatalo sunga le pule ole fale kalapu numero tasi tonu savai ya le fale tui na club nai sasina male tui fatalo fatalo sunga ya fono fiu leo mfano tato mafuta nei bango le wo nei bango le wo li nei bango le fiafi kalofa fono Wamai, fatalo fatalo sunga mesa vole sunga ya lale talo malo le au faili ya ale Pacific Club ya nalo fa fia tato fale kalapu na ito tonu wole tui masasina fa tetele la vole maftamai Sepa tala fatale tofine ya mata Celestina malo selato ainga na mafuta mai Brisbane Australia mata alo fatu mo olto fine ai mesen ainga Sepa tala fatale sunga ya sao amiatu malo selato ainga fa tetele lava malo se fo manuia Masalato ainga na lo mafuta mai nai Melbourne Australia esse le sawa Melbourne le sawa le fiafi ya fai fai ko ke le solo Brisbane so ele io oltre mi albato fatalo fai auto
lona winga o le alu mo mo fatalo fo le uma mai savai le uma mai maoi manono uma mai mapolima uma mai maupolu ya le ahanga tu sa fatalo fa le la watu tu fatalo fa nga e moto fianga ia mo la to uma la mo mafuta mai nai tu tuila le moto fianga ya polisi foi pito o Samoa o le wa ilalo le pulenga Amerika ma lo le soi manuia tupu mai o se tatu tunu o lalam papa ao o afio i tutonu Amerika Samoa o le moto fianga talofa mai te amne si be nga wale si mali tatu por clame ale Samoa radio tal abele drive time show ile ne yo fiafi fatasi mai pulenga le nei le motorcade ya o le tulanga le fale ta vale o langola moina tatu fa salonga ile ne fiafi talofa Amerika Samoa la to umala mo mau me tatu fa salonga talofa Amerika Samoa fa talofa tia manua malo manua wa mayoko alofa tu mo auto tupu mai se tatu tunu o lalam papa auto no manua talofa manua wa mai auto me ta ne sibe venga wale sika alofa mali sunga ya Mr. Ngango marfarto ya hana male Samoa radio tala ave mali TV tala lasi e fa talofa lo ia to ya manua ne ba ngole a fa talofa manua alo fa via o ko venga nga o velo ia le leila Fatalo faccio sume a Michaele Filippo la ufficio ma allora se fu via na lo va fuccia mai nai o tacco o ile fa me le sco ingo mai a ma ngai ale kom fa nga se o kari oi cho kari le kalo mali awa o tango le awai awa o tango le awa mai so o le awali o le pico lunga ke lo kausanga ile super 15 ya le fa super 18 ya le e ke le nga champigny kausanga le awa o tango ke le makamaka awa o tango ya pa sul ke le fa longa se awa penga la ko le lango la ko so le se lango moanga la ko nginga le kalo me le fiki fo ya le o fe oi o tako ma ya se ya o tako o ti anga o tang wa ya le se me ka ko alwa yinga Asala macam ni sungai Michael Filippo ya malah cuma yang ada orang mafuta mai otango Oni fai mali le fiafi uso malu lu le fiafi tau tau nama oi tau na fai fale tulanga o fuma fanfana ya mal ne fiafi ne ya mau se ma fanfana o fianga i mga gwenga fa tai malolo sai malolo tau tua Alwatu tatu fatalofa Josephine te banga mai lua talo fai kalofa ia ngai ale awa wa pasi male awa ka ko fa kalofa le wo ku kuila le la fa solo male me ngai nyi sila ya wa mai le wo o tango fa kalofa le la ko ni liwa ku me le awa Atalawa Josephine ya Josephine ba te banga mai lua masela to ainga na lo mafuta mai nai fe fo le awa fatalo fatrai alo fatu tamaya te banga e mesere faletua ya mesi fole ai ngari I fatai tele la ma fatu mai ne ba nga ole afiafi sini ba tai fela male malo sera tu ai nga na ma fatu mai sini Australia le ala alwa ku nga ka ko fa kalofa anga I Australia malo se tatu tunu olo maua me tatu fasalonga o lo fa afonga mai nei Australia ala kun ka ko pesele ko mai se me Australia sauni mai alor tatu pesele ona watu lo tatu fa talo fa ama tatu I sini oli ai amaka bilalo ama tatu lalo ya Melbourne sauni mai Melbourne Watalo batale sungai Sky Bauli talo va Sky
fonga mari o tama titi tonga na sua fai a Sefu Hansen and mai so le fionga ya fau ina tau fau leo ke ngeki o le puangifo ele kele se pico le fionga ya fau ina tau fau Resume a Sefu Hansen. Fonga malia na le fionga ia famuina tau fau au kuso ia mesele se siali tonga na Sefu Hansen ia malpese na tu masina io si fonga marie ia fa seki seki fa ia fia tu inga leo ia fa ingoe tu ina fa mai e ma fai ona la unga me taimio matianga elo ia si fonga siali tonga nei por konga kaka ele so piko sa mo kaka tangata le te whaafonga mai ilona si whafonga ioi o se li isa whaafia inei ia mai se fo il au whaile ale Pacific Club ia le sunga ia lale talo na sa tu whaatisia na whaatifitunga ia mai se le si whafonga aulo o le awhionga ia whaumuina le awhionga le tupia Toi patalo patoi le Tofine ia Josephine Tevanga lo fa atu toi ina malo matua alo fasco inga masilo makua mesel malo se tau ainga nai le awa ko ka lo fa ai le ki ornga Josephine ko ke ba fa kasimo yai mole tolo fa mo Tofine marainga nga to bele toi fa talo batoi ila fionga ia tole fo si utavana ia male fa ilonga ina ole luas fol martasi tau sanga siana masio fo ne flat bau ya ele mfai mai sau sei usul pese le aso soifua o le frekua o le afionga ya kole fo afionga le kaulangi ya kere dibe ya la bengi kula o que se é qualuma eu se va que pese la soifua pa kwa ya lumia langi ai le utua pese mole ko lumpa ya langi malonga soifua lo pala balekua ya poa ni dia se kele ya langi a wa po kausinga ko le avion ya ko le po ale la ultima ku pese dibe wo ko lo ko vai ya le ultima pese no o sai se uso uso ko pese si le soifua si faletua ya langi ya lo ko vai me la ya me la ko ka uso
Ele azibe, mas ele quer alguma coisa business coisa. As bagua. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Langi. Happy birthday to you. Manuela was a banau. Manuela was a banau. Manuela was a banau. Ko angai kausa kole a voa. Ese vai arriva o mangari ai. Sali. Ele fa o manganga pese sa kang fa o mai fa uma. Mai di bilang la walo ba je ko vinga ngalu fa ka fa wa yo ben kongi. Ya. Sempat boleh jalan fanga, mafama nianga, ale samo radio cala abe, mari Paul kalamin neyare, drive time show, ya malok me tanga sa sibe benga walesi, ile failo ngai no le aso soifua, ole avion al falchua ya lobi alangi, tole afuatama na, ya si uma inai, sini Australia, inai me kau o St. Mary's, wah baka mo kau lo ko ngai menga, ile leila. Fatalo fatwai manuia lo waso soifua ya wa talo ile tuai na yamonista usanga stele lo soifua lo fionga masiofo ya wa tulango fiau matiute il talo le li ya mai se fori tauseino ainga manuia fenga ngalwenga malo tautua malo le on site You're in the mix. You're in the mix. In the mix with DJ D. Are you ready? Fatalo fatwai ni se usum tu pa fini pa pena patro e tanu ta faonga ya mai se foi le un ferna ki mai la ritio ma lo le ono sai ma lo fa to dei ba ngole a fiafi ile nei a fiafi ma lo lu ya ma twin sila e ton one nei fa fa sala ni ko tala e nei au kilani ni sila so fatalo fatwai ya Melbourne ta lo fa Melbourne ya le tatu wa atu Melbourne Australia le tatu fa tarofa ya la to umala mo mafuta Melbourne le tatu ainga ma wo fa tarofa twai ile nei ba ngole afia fa tarofa tu au faili al mafao le sunga J style ma maru la tu ainga na mafuta me ba ngole fiafi tamo le niu le sunga ya rama ya ma maru au faili tamo niu tam o rei yoe ya ngata bole le tano ben fa tarofa tu tamo junior kama fiufi ma maru la tu au faili fa tarofa tu ba ina lepa le sunga ya ten ya jukun marmano lacho baenga fatalo fatal island storm le sungai laki saporu marmano lacho baenga Henry Carlinate malabaenga na le Pacific rhythm island ngata foi dia fatalo fatal le sunga ia April so ya marmano lacho fa ina semana ia pen leo a fe lacho fa vivianga ile po ole aso to na ini lacho malabo o mafuta mai tonu o Melbourne le fiafi o ne msia tauna longo atu ne tatu ainga le au faili na e kasia ka makue ko le faili nga ngarsunga ya April so io e ara ngaka o le fa maku o ka ki kala solile le karga ko le makua ka nga le karga fata semana yo nalo tama chaima nalo li na o le afa fifia na po ile faili le nawa amataina foi ona fau ale vaenga na ale semana yo sao and they say ole island roots now mafuta mai tono Melbourne ya malo nei uso matamari musika o lalam papa au tono Melbourne talofa and they say ainga mawo talofa Melbourne wa mai oto ya ono sa ile malulu Patala patala sunga ya editor fama le mano sela tuainga patala patala fele sunga ya fono fiu male malo le tafonga muli fusi toala male fatua ya perise piki moa e pesta alikia ile leila patala patala sunga ya muli fusi toala male au faili na le Pacific level o tautua ina le tatu fale kalapu lau iloa numero tasina itono o sasina male tui venga na ale fale tui ya male sunga le pule na ya fono fiu na mafuta mane venga le fiafi ole male tolo vaga le sunga ya lali talo
sunga ya lifa la au kama o tafa nga e teru maniso walo pe pese lawi lor tatu tunu leo o tutono le o faili ale Pacific Club aone msia stasio siva tele la banao o fai ile Australia nei male asotona nei aone msia asia te sabai ya la lisi me fai wala sport kana pukoi pa wanga sabe pai foi singau la kele mo hotel kele mo beach palace ingai le chutane buka so potu ete marolo ai alu se e o ya makau kia fatala va stasi na oli pese la wi lo se tatu tunu ma dia fio foi ni so tau sama o tona ile ba e pen Tabana Brothers maniso faili wa ilonga sa tula me foi le sunga ya mufusi tola ia vale fale ya perise male malo selato ainga matalo tele fionga le tu ya tua le fionga ya tofa tu le ba le maselato ainga na ro mafuta mesa le fionga sai pipi talo fa tofa o mai lo fionga ku ya kua mo le tolo fanga mo lo fionga e mesa le ainga fa tele ma samai fatala fa stasi ne yo alo longo ao na tala anga tatu mo tunu le un fena tatu mafuta ni mai ngale afia pile sunga ya lose the Rose of Samoa Los Domenico, aulele. Ete sila fia la valose ilana ula na ise ula tumbang Olau fonga fia o le foi tamari o le tunu ele ipese mai kanga ka wa maria lo kalo ko pese ele ipese mai rose walk ma ko yo kamalia ele mele la sa stasi ne pese lena fața sangaina il maro tatu tunu ya la tatu watu nei Malo la
na mo le tol tato lo faanga tato por kalame mo ina to umala mo na tato ainga mawo o lo mafuta mai inai mele pone Australia toi fatalo po toi tato lisi te le la nei le sunga ya fatali o walo male malo se la to ainga toi fatalo po toi ya lana read male malo la to ainga ba la to le foa mai lalo le bin fatalo fa toi fo ya Wellington fa leti siu male malo la to ainga so tai ya mai mama se la to ainga fa tele la ma mai na to le fa talo fo ya di tia vito cherry and choice polu male malo la to ainga fa tele la ma mai na to le fa talo le sunga ya sumusione male malo ta fonga na ma futa mai na Utah Salt Lake City Utah na to le sunga ya fa le portu yala male fa tu na ma futa mai fo Salt Lake City Utah ile nei ba ngole fiafi fatalo wa fo ile sunga ya ofera le fale ya male malo latu ainga fa tele la ma mai ngata fo ile sunga ya minute lo tonu sunga le pule ole fale klapu ale paradise inai otara na te vele toi fatalo wa fo ya siniva tai fela sua mariota le mafa malatu ainga o hana lawe tinga fa tele lava fa tai mafuta mai na te vele fatalo wa fo ia kaikele fatalo ba trovare sunga ia afa ss af akia oi ia nga sole kalo fauso oi wa ye mane nga ka ole maka mai ia le leila fatalo ba trovare sunga ia Felice Junior to ya ngata foi le fatalo ba trovare ia John sia lawa masolato wainga Chivaldo malato ai ngai nai sa ai ta lo fa Chivaldo wa mai oi so iko komo malela oi ole o po ia lele ia mana tua mai ya o tsalo ile nei ba ngole a fiafi fatalo ba foi ia le misio taua ia male malo lato ainga Vera Ernest tuile tufunga o Abigail sorted malato ainga ya fa tala fa fa le sunga ya mekanico masela to ainga ina no sure le mfano mafuta mane ba ngale leo le atata watu ina Brisbane Australia talo for Brisbane ona mayoto ya le la kakwalu Brisbane otato wa ya ore kangoli malua ya Chamal mala chalo fanga ya po tupu masela tu ainga na lo mafuta mai nai Brisbane Australia le vevena fanga lo ina tofine ya Mata Celestina masela tu ainga nisel malo sitatu tunu lo mafuta mai nai Brisbane Australia ta lo fa ole wo atu e tatu fa ta lo fa ya te uto alo ni trata sibe benga walesi ina uato e luas por maltasi minuto na taro le tulai ono ile afia mato ine sila at least le port kalamel nei ole drive time show ya ale tatu le to Samo radio tal ave ya male au nangal nei ale motorcade ioe le tatu fale ta avale fa tau ta avale fole le walang ina le tatu port kalame ya staino ne fiafio na suma ile le sunga ya John ya mato mafuta tu ine ya ona fa la utele le ma fa ilo atu le malu se tatu watunu nisio ba enga la to onanga Brisbane ka ko wolba kangoli malua awar fa mamulua siali inaya be fai mai ya Terry fa ka o so mo oi como cavale ioe sai salo fa candy
pea Kalo ile polo e awole kalo ile tino Awai fale maia i oe Lau kago fua ile pasi mafoe Ua uma onga lai seke ai le ingoa ile se oe Ekele ai ma ila Ele si sisa ai folinga Kalu lo so sopo ile alfa ngako ya ikinga Ua kawale ko ina nau Sulu aku ile fale ole pa ile au Ele foi se ielo ai lava oe ke masau Essa upe ole pani manu bayo de sabili Polisi yo mani mabeola Ike no bisango ile no chobola Mana tua polisa kami ua saula Mapese rufonga Tango lima lua Elima loto alua Awale ki apolo ewi mai tua Ekani mai lau telefoni E ulu ila guamongi Maloka segi kai moko ai lesi ke mongi Tango lima lua Elima loto alua Awale ki apolo ewi mai tua Ekani mai lau telefoni E ulu ila guamongi Maloka segi kai moko ai lesi ke mongi Male supervisor ai mofo ai desse que pongi ai bagolis male leo ai puli ai male que pongi ai eu amo desse ba o mano e vive a male que pongi Yalo whangana mai le tātou mamalo se tātou atunu o lo mafuta mai nai Brisbane, Australia. Tā lofa ma lora se whamanuia. Ya tulanga na ne fiafi io le whaatalofa na. Ya le o atu le whaatalofa le tātou Paul Kalamea le Drive Time Show. Ya me se fo le Samoa Radio tala ave. Ya malok le tangata sivi venga walesi and me se o le tātou whale taabale na le motorcade. Ya i nei le malana tautua na i nai le Tuatusi na se Fulu Station Road East i nai Ben Rose ioe ia tulanga o le au nanga na le tatu fale tabale na fale fatau tabale ia le sunga ia John ia malato vaenga ia le wa moria tuai lo mota malulawa tulanga na le tatu Paul Klame ile nei vaenga o le afiafi ai mo la tu lo fa fonga mai Sini Australia ia le da failunga ina ile so ia le aso soi fu le tumeta ia lomi alangi ia a fionga ia tole fasiu siniva taifela ia ai mai se foi la tu umala malo tatu tunu o lo mafuta mai na Sini Australia Love King mal pesa na mai ata mai talo for Sydney
Oi patala patai le banga le tatou fiafi. Initial malo tatou tunu le umvara mafuta mai le tatou Facebook live. Fatala patale sunga ya Ellen Mikaele male malo selato ainga fatala patale foi ya tupu tala fiu. Maselato ainga ni ya papili. Male malo selato ainga fatale tele la male mafuta mai. Fatala patale sunga ya Burnside. Fa lafo male malo lato ainga. Fatale tele la male mafuta mai nei vai ngole ya fiafi lem fa fanga le uso. Ya fale portu yala male malo selato ainga na mafuta mai na Utah Salt Lake City. Fatale tele la male mafuta mai ile nei vai ngole ya fiafi. Lea mo tatonu le tulai ono ya stemi o luma lea o fefo o tau mai ya le fionga foi ya por sunga le lipule ya le tato fali tabale nei o le motorcade I tono le tato o fisa stemi la o luma ia ona tu ina tro lea o le tato fa salonga ya le tato fa talonga ia e fa lau tele ai nisi o tulanga o le fa lau iloino o le tato o le au nanga a le tato fali tabale nei tato fali fa tabale nei ya le motorcade ya malato au nanga stemi la iluma ya ona to sila mai foi lea ile tamali nei o le tatu o tunu ya wa tau tuina foi le malo se tatu o tunu tulanga o fale fa tau tabale ya wa foi ya le malo se tatu o tunu e tulanga o tabale fe wa ya ngata foi leo tabale lafo mo na tatu ainga I Samoa yo e stemi la iluma ya ona tuina tro leo le tatu fa tal noanga nei mali sunga ya John stemi iluma leo toi mamau Fatuma malisunga ya Sam Chukun Tauto lua tauto mari a wale fiafi bai banga fasaunga Ya fa pele hete mai mo mai lunga le tato wala leo nei mal tato tautu le nei ya e wane lo a le tato share to le tato por clame o ainga mawo ya so staff for la langi o mafuta mai ai in inferno mawo le tato fa salonga nei ya e mai so le tato por clame nei ai mai se o le ai le tato fa taltanonga ma stasio tamari o le tato tunu o le tato malo fa lo ngiro nei fiafi ma le tato por clame So patalo patoi ya Lupe Rose male malo selato ainga na lo mafuta mane mai ngale afia vita lo fa malo so fu manuia talo fai se tato tunu I Samoa na lo mafuta mai ai sto fine ya Lupe male malo se tato tunu ele ngata mai le sunga ya tupu tala fiu awane ingalo ya te oe ia le fa fianga na le baanga na ale salafai band ia mai lau fanua New Zealand na ole aiela to fa fianga na inai I lau whanua me le pone I le aso spun ma whama le aso spun ma le tolu yo na winga o le vai aso le ale asau I le asporeile ma le aso nai le nao le afa afifia stasi nao au fa ili longa tono New Zealand le salafai band ia le sunga ia Biliamu ia mai se fo le sunga ia Jacopo le usa ia tinei ma le malo lato au fa ili ia nao le afa afifia ina I le pole aso lulu o le asporeile ma le aso nai o le vai aso asau aso spun ma le tolu ma le aso spun ma fa awane ingalo ia te oi fa mawane lau kaharena ia ma ai baby sita ia ai kaunga ho uma ia I lango languina ia le fa mo me le tato fa ai mai se fa ai mai se le motu sala fa o le fa ilina fa I mo ina le sala fa band ia lele Sebab kalau baca le sungai yakin snake ma le malu lato ainga le fa ma futa man nei banga le fiafi ma lor so I fu manuia Coba kalau percaya lah cuma lah boleh umfir nama umeh tato fasalong ni bang oleh afia filung oleh tato ebnali a simple radio nggak coba lihat lung oleh tato YouTube
ya mai se foi o le Facebook live ya leo lo ma wo me le tau nei ale tato wala leo nei ale Samo Radio tala ave male TV tala lasi so o lava staff o le nei ke lope ya so staff o laulangi o e fio mai ala lai o e ma wo me tato fa sa longa tala ofa ma ro so ko manuia le o 5 minuti o te ai le ono le afiafi ya ma to nei ni sila ya leo ma fatasa ti nei male sunga le lipule o le fale fa tau tamale nei ale motorcade ya leo e sila mai ai stase tamali o se tatu watunu yo ya ale sunga ya John yo ya foi leo o avea ma sales manager ale company nei ale motorcade ya leo un fana ma fatasa ti nei fiafi pela mana o fa ya to le company nei ale tatu fale fa tau tamale nei leo mo fai ona lango ina le tuina tu sa o lo lawa ma lo mota o le tatu por kalame nei ale drive time show ia fiafi o so fua ma so lulu o vai yaso taitas le ala o mango le noa ya fatasa foi ma le fionga le tamali nei sunga ya John ya fa talo fa try nei ba ngale fiafi talo fa so for ma real sunga John ya talo fa tu sunga tu foi nei fiafi wale ko ina malu se tatu matuno ma ro se fu ma ro tawata ya patalo foi fa ia ma las Samoa lo fa peon mai tatu lai le nei fiafi ma ro se fu ma lange ma ya io e tulanga na ne fiafi mal tatu por kalame ya wale tau mai foi ma le fio mai foi le sunga le pule ya ma tulanga o le tatu au nanga le tatu fale tabale nei ya o le o ilungo le tatu por kalame ale drive time show le o fena lango ina tatu fale tabale ya lo sunga chano te langona ya spif yang sini foi le ofisa ya mai se foi le por kalame mai ya tau nei sibe vai nga walesi ya mai ya nga ta foi le sunga ya PK si o le fai fona a wai meo le tulanga fo yo fa ma i fo i ma i tino se tu lo le fiafi fa anga al tatu watunu ya o le wa fai mea tu lunga nei le tatu tautua ya ma fa la wilo fo i ni se fa o tulanga le tatu fa le tavale mang ne au nanga ya a nei taimi la sunga John ya le a be ye nei tulai tu atu ye la wa fionga ya tulanga fo yo ni se fo yo o le fa lau loina foi o le tautua le tatu fale tabale nei male ya male tau fa moi foi ya tu sai foi mo le fa fonga anga le malo se tatu tunu ele ngato New Zealand nei ya o lo fa fonga mai ai ya Samoa ao ile lalangi ato o fe lava se tafar ke lope o ho a tel ni tautua ya lo fa fonga mai mo mai foi lo fionga nei tu la le fiaf ya fa tai sile mo le no fa foi mo mamanu le tunu o fa pena mai fa vai le nei ya ya io fi sili male le ngang o le mau le nei no tao fa tai fu le no tu no mai le ni fa ina fe lo ia mo fa lo lot foi se tau tua fa tau va ale o nei ia o le alava se tau mo fai ina i mo fai lava on sotai in le ama fata ai mai se o le tau tua i le lo fa le tatu no i tulanga tau i le tuinatu lea o sa i lo mota o se tamale i lo ai ia wai te tonu o mahofa o le i le nei vai tau o tato ia o le tamale la vai au ngai nei nisila le ngata foi nei nisila ia a fa pena foi ia nai ai ngolo tu mai muri panga i Samoa ia pe o mea ia tato te mo ina ia pau i tato ai ia pe foi la le nganga mal fa mo wala no o mai fo ima mai sina tal sanga i tatu ala leone ia e fia mo mai se ava no se fa la wilo ati li tuai tau tua le mai fa vale awa ele se fa vale ua fone ia o le tau tua o le ma le nga foi o le ma foi una tau tua inga le mamadu le tatu tunu i Samoa ia mi se foi ni sile nei o le nganga la mo fa mo ina i fa pe ona tu atu tau mo fa tasi se avenga i le tu ina tu so sai no mota i le ngata i le fa fa ngo fie ina o tau sanga ina o se ta vale wa ai ia fa pe na fo i le fa tu pe ina o ni fo nga lai dai pe o ngai fa la vela vi le fai ona so so ni tu fo i le fa tu pe ina tu lang fa pe na ma lo so no lo sunga John tulanga o pa ia malu o la fionga wale mfai na o fo ia ia le fa tananga ni tulale afiafi ia o tulanga o na ne te i wa
le maua le o yo pa ia ma usama tulanga o ia ona avele malape au na ne fiafi tulanga o le tu sa o la vol tau fa salanga ne vai ngale fiafi e langona fo ile nganga fiafia e langona le nganga fiafia ne vai ngale fiafi ono tulanga o le tautua ma le ale o tau fo ita mali o se tatu tunu le ngata o le ofo ino o tau taimi ia le ngata fo ile o le whawhai mo fie mo na i tatu tangata e le ngata o le winga la whamtalanga o le whaingo fie le ngata o nei ta mama nei tina matua fia whakaungi la kousa e le leisa la koungang ia tulanga na o la ngona o lo ulava fia e mai se foi mako ngi e fai mai sa mo wa o foi o te no foi sa mo e mai se matou nei foi o mai sa mo o le fa ngo fie le ia matou o le tau atu o lo ia sa o lava se tamali o le tunu o i tulanga i tulanga le ba fia lo foi ma malo se tatu tunu ia chan sa no ia ni i tulanga le fiafi fa fia tulanga io o ni sa mo mia e fia ave mo sa mo fa tau ma ave mo sa mo le asa se fa mamla manga le afo is mo le fa fonga mai se tatu tunu ia o te ngona o ia kanga ka le fa fonga mai Brisbane e tanga le fa fonga mai i Melbourne o Sydney ia i Australia o America afa pela to te loma o nanga nei mari tau ngo fio sai tono lo tolo toa ia no winga em fa yanga vili mai ia le a uma tu atu ia numero lo telefoni o le ofisa ia ngata foi le ia tulanga o le address ia me se foi le telefoni le tatu le tio e filongo na ia le malo se tatu tunu i se tulanga le fatawino sa e se fa sau no anga lo una chan tulanga o tatu ta vale mo le avi sa mo tai sile o le tasile nanga tasile na nganga malfa moi o le tamu fai mo misia banoa on o tatu sa o atu o fatali nei sita vale mo sa mo a tuai on anu nei vai aso ia no ina o le aso fu ia so do o aso fu o le sita vale la o i va tau le aso fitu to so lesto na ina de la saune o ta vale na mo sa mo o le winga la lo famtala e le mfaino tu uale le nganga o le so swami pe ai pe lava pe te le ai se tu pele ala compagnie mawe i le nganga ine mafai on so swami atu tatu tangata o lo fa pe on tu male muri pa le samo tau tu ai o pe o le nganga mal fa moi ine mfai on so ni atu le malu sa ta tu i le tu inatu samo fai mo fie le se me fa le ton o ai lava po fea lava le tu kilo pero e la lai mai mo mai i le nei lai i me fai no so ni atu i fai mo sta vale mo samo au lava ia fa so ta mai ia lo tangata i mo foi tu inatu le email po ole e me fai una fa so ta mai ia u so stain le telefone fia e po le telefone foi no office ine me fai una so sani atu i tu lang o le ta vale o lo fa pe una tu termina i le lotoa e anu le vai aso fo o le fai ngol nei vai aso o le uso mai Wellington so ia a fa pe la o e nofo i nei i New Zealand ai o lo e lo Wellington po o Christchurch e mafai ano so paulava me o te mo mio so bili mai a te tatala no ono ele lavo se tai fa malama tuai tulanga lava me tau fo ino ta vale mo sa mo le ai se fa le ton pe batu la fam talanga le temi o fanu isi i ala le i basu mali percent o tangata malatu apply e talia mal fa lo i lo falta ba sim ya malo sau no chan o te ngona le malo se tatu o te nu le o fa fonga mai le ne vai ngale afiafi fa ma wane le numero le tatu telefoni ne em faiona e bili sa o lava le sunga ia chan o le numero le telefoni fe aviai o lua tasi 5 lua fa o lua tasi 5 lua fa o numero le telefoni o lona ofisa o le o iva 525 tolu o fa o iva 525 tolu o fa o ia malana ia maltato email na o lo lunga ile email le afionga ia chan o le www.motorcade.net.nc
ia ole ona e maua ele na tulanga mala bala au nanga nei le tato fal tabale le motorcade ia le pe ona sau no le afionga ia Johnny nei tu le nei fiaf le tulanga tato au nanga nei New Zealand ia John F aferi tu inga le kanga fa le se ni o le asa tulanga e o iai ia me se o tulanga fa ngai le fa le tonu ia le pi bad credit o le asa tulanga e o iai po le fa se au nanga tato fal tabale na po pe mo se aba no na fo itu inga ia se fa ia sau no ngalo sunga a tane winga o fa fonga le malu se tato wa tunu a wa nei tu umani e tauna silafia o le malu se tato wa tunu yo tele ngona foi leo lo ta pena foi lo sunga i tulanga uma fa pena mo le fa la wiloina ya o le o mau tonu le time tato sili nei tu ina to tato sili lo sunga chang ia fa tai sili o le tasina wa no ta wa fai ona fa la wiloa tu ai le malu le tunu o le lai sene o le mea ta wa na fai ona abatu ai lanta bale tu o tu la fono fa ta ta bale le ma faina e fa ta se ta bale stanga te le sila sene le tasile na mata fa yo lo ni tanga o le tam faile ia mo lo le sene a wa te popole a fa ye sila sene pele ai fa so ta mai a ona o arranging up e fo ina lo time e fa ye lo le sene a wa le stanga ta e ma fai no tuina ki esa ta avale e no selection ona e ai foi fuanga ma tura fono le mano a te wala bele ta avale ia ele ese ele insuina te wa e fa le ton ile la bele na ta avale fa le ton lo soi fu ia ai ele ma fai ona kava ele insua ona ele ese la sene pe tulanga na o le tulanga fo le o le situlanga siluna taua awale no fo ai pe fa pe ue fa le tonu lo tonu itala kai tonu lo nganga le ana o le Samoa ia o le loto e sosa ona o tulanga nei la na fa le tonu o tatu ono lo tatu lo fa i o tatu ainga ma me uma to te fai ana fa pe tatu paralangi ba tu lo o tu ma fi mind his own business e fa pele o tangata milionea tra tsama e fa ulan o tato ia ile le nganga o le loto soan o le lofa o mea na e sili ai ona tauta uale le tangata Samoa fai la o fa le tonu lo talanga lo suafa ona o fa le tonu o no lo lofa e ma fai ana o soan atri ati o ile tu la o lo ia foi la fai ne so sani atu nei tangata papea pea no fai atu iwa pasene o tangata e taria tarsanga i lo whatawa malo sau no whaftai leo o matua manino ma mai o ia tulanga ia pe ona fasiringia nei tula le fiafi ioi awa pe ola o falongolongo fo ina le tele o niso o falta avale mala to fasalaunga ai ngata fo ilia ia o ma nei le o silisa ola mo nei tula le fiafi i lo sunga John e tu sai fo o meia mo le falalo ina le malo sia tatu watinu ia o tulanga mana o mia mo le fatawino sta avale o anime mo mia mo le fatawina sta vale e o anime o le ata pena tu le tangata fatau ta vale le o le alwa tu fatau sa ta vale i tono le fale ta vale fa mo le mole lo sunga John tai mo fa si me ta uai si ona da ta uai le mata ino o le tarsa me e te le o lo le sen a le lo le sen alwa tu mo lo passport a le passport o le sen me mana me le ID mea ta ola iti o isi mea mana o mia o lo tutongi o le pepa o lo tutongi po le payslip ia mo le tolu payslip in whai ona e providinga ia le lei matango fie ia le ngata i lea o le bank statement o le e loa na le o ahau tupe lai am sa tonu ma fafo ia ona o no fola ia ma fua wha le lei po le ale tu ainga ma losi o le apalai no fo o le tau o le tavan e batu ia te oi pe o mea na e babe on la fa tau no inai so se apalai ma talo sanga ino se sa mo oe pe e mo mia ma lo fa tai lo fionga tu loma
se wa fa karkalonga wole maua pa ia ma sa le fionga tuloma ya tulanga le wa mai yo tulanga o mea uma la ve tauna e tapena ia e kaunga e kapena kulanga nga a fa pea o le te mo mi e fa tausu sa ia e tauna ye me nei passport o le laisene o lau pe silipe pe ona sau noa le afionga ia tuloma le fiafi o ngai meanga e kaunga e kapenga ia ioi fingo fia tulanga o lau laisene a fa pele se laisene le o mana sau noa tu le afionga ia tuloma e lona winga ia le kai me e kaunga e va visoka i fa pele se laisene o tulanga i tatu tabale o ngamako ka milo ai o tulanga o le matua fa mali ino le baba ai fo ima tulanga le baba ai tulanga i tabale tono lo toa a tulanga le pe yai ai pe fia fo ise referral fee e tauna la o fionga tu loma e le leila valo sau no manino e tulanga e mo fa fonga le malo se tato tunu fa ftai la mo la no fa ftai fo mo fa si a tonu e o le siri le fa peona on te leo ia tatu tangata e se ti ai o latu langona o lota mafau i le afeo whataavani ia ai whape e a o le tarisa o le lau tuina e le referral o te tuina atu i lo au le na referral o te le whapopo i lunga le tau o taavani o le tupe le e te watu o le taavani le te whaetongi o le tupe ana e watu le referral e lima se lau tā la o te tuina atu te oi ai mo le tato tupe fo le e fa tai se le mo lo fa na tu mai se I fa mtala tu pe ma fa la vilo le malu le tu o le mele o le cashback on le se fu tau sanga tabu sa o tu la e lunga fa masinunga on sa fa pe no fa ia le mele o cashback ai no ma tu famsino ile mo le malo parang ona fai mai le tala ale normal ele que awani kita o se que espe ia o tala famsino o ale la fam tala tu ni te o awani se tio tatu la mo ma lielo atai o tala famsino ia to awala vane I ma fa propose tu pe ngole le tau ta vale na e ta ole o le tu pena o le cashback ai o le tau tu pena o le extra cash po le tu pe fa popo ai a fa pete mana o fa se cashback I lungo o se ta vale fa ta o le tau sa o le ta vale o le meka o le meta o le market value o le ta vale mai la tu o le value na ta vale e se la tu pe mai tono tauna ta una o cashback se fa mtala pe tabu fo il no limi e le o se afeta la se cashback il no limi e pa la cashback in finga mai no limi lima sfuta la lo sfuta la langa o le I loale market value e se le cashback o le fa mamla manga tunai le mamado le tunu o fa pen fa fo mai a uni se tio ta tu ngona lielo o le nga lofa o le nga o fa tua a wa e algo so sawas le fa pe ta tu te maro lo si e pe ma e te mi ta tu te vai vai le fa nga ia ai o pe o tu langa na e ava tu se la ngona vai o le fa ino ta o fa tino ina ia wa pe o ta la ngona fo e le ai le fitau ia o le nganga so swani male ke tu watu lo mato lo tau au I o tatu tangata ina ia mana mana tatu tangata nei tu langa uma tatu fai ia o sile po o lima se lau ta la tu pele o e sa no ia lo fionga tu lo ma ne fia e lima se lau ta la te tu ina ki lo au mai le tau sa o ta va a ta va la tu la te pi ilungole o fa mala mai e fitu a feta la mai le fitu a feta la o te watu le lima se lau ia te mai le fitu a te le fa popole le lima se lau na ngol fitu a fa fitu a lima se lau vai la fa tai na au no fa mala mo ta tu tu e senga o fa ti no nga wenga mari le wa fa fonga malo se tatu tunu
tulanga le ina isi fasili le pe ona fasili mai fo i nai ainga i Australia pe ona ta mai tai o Serafina Nansen nonu fa fe tulanga le o le laisene Australia fa mole la o fianga tuiloma pe mafai ona talia o tole laisene Australia me fai ona fa mauni sta vale fa tau nei tono lo toa ale tato motoke e mole fa fasili e mafai ona e mafai pa e ia inga mafai ona a fa pe te su mai eno fo o le to movie Australia e ia le avanoa e ma fai fo io na a fa pe fo te no fo Australia ai le te sa fa ta lo ta vale e ia fo ia inga fai ona e fo ala i lungo o fa tu pe le e pe o nei i Australia ma New Zealand kai tu sa fai no la to lo ia fo la to la nei New Zealand lo ia la i Australia e ma fai una tu na ia fai no le fai no long su me ta ba e ma fai ate pe vidi mai fa ma la vantai numera na le fionga ya tuiloma le au fa fonga mali malo se tatu tunu ma nei tatu ainga i siri mai Australia vidi mali telefoni le fionga ya tuiloma lana telefoni fa ai olu atasi lima lua fa o lua tasi lima lua fa o ma numero al telefoni ilona ofisa o iva lua lima lua a lima lua lima tolu o fa o iva lima lua lima tolu o fa o lona winga e tatau lava na e vidi mai le fionga ana ko fa ata le finangalo le fionga ya tuiloma o le tali manino lava na mo fa Australia nei to fa fine ai mai so na uso i o bala au mai Australia ma to mai la to fa out just to see ile nei vai ngale fiafi ya tulanga ai sau a fa pe o le isa fisi fa nga me messenger ke vidi mai vidi mai messenger ke mingi o nga makaria ko le ofisiri pe ese ona tulanga manu o le e mau le afio le avano le afio ya tuloma ili sato ofisa nei vai ngale fiafi al tato al nar tato proclame nei vai ngale fiafi yoi o le afio me le afio ya tuloma e fa alawi loa ni so tulanga i tono le fa ta avale ma le fa ta wino ta avale o le fai ngo fio au nanga ona nei fo i tamali o se tato tunu o ka ika loko i ngalo ka fa fikai i ri maro ka fa fikai i ri o ngore mau o ni tamali o le tato wa tunu i tono fa le fa ta avale tono au te ro nei ia mai se fo i Australia ia manisia tunu o langi o ia ni tamali fia ro kaloko ia fa fia ia o mai ninga o ngai lo maku ngai ko inga ia ka o mai lo ngawinga folo ku le iskole was a le mana i o le tau le mai ina tamali ina o le tau wa tunu e le ngata ina fai ngofie a o le ale me o fa fai ngata e ma fai o na fa fai ngofie ia lo fionga tu loma le atu yel nei va noi lo fionga o ani si me o mo mia to fa la wiloa ia male fa la wiloa fo le malo se tatu wa tunu ia o tulanga lava pe ona amata mal por kalame ne fiafi o le ngi lava karu amaka mal por kalame o PCT se lava le motoke o le au nanga tatu fa ta vale a ole uma fo nei por kalame o le nganga le loto maulalo e mai ata nei sile vai nga wale se ave ia o masui o le ofisa fa salalau ia ona o le mafuta mo le sunga le lipule ai mai se fo le tatu ti mafuta male te pule ia hana ia be fo le leo o sale murianga ia po le leo fo le au nei ia sile vai nga wale se mori atu ai le nganga fa teteli e le fe ngai ia lo nei tamai titi mala wo fionga tu loma ai pau wale ia le o sauka ko bala au le Talofa, mau le lei oi. Ia. A Filippo le lo e lunga le tacho leina. Ia. Filippo sau no mai. Sa o le lei lo fionga Filippo le lo fa fonga le yatu le fionga yatu lo mal ne va le afiafi le lo mai lunga o tulanga al por kalame fa la loina o le fa le fa tau tabale ale moto ke ia le la wa uma na sau no atu le fionga yatu lo ma mo le fa la loina me uma la ba la tau tua Filippo ye se me o e fia sau no ai sau no mai sunga Filippo mawa mai
ia sauna mai o yes fa sili ia o le sunga o le fafonga mele fionga ya tuloma o le sunga ya Filipo le olahi o lo bala au mai nei tono sini Australia ia le ole atali atu le fionga ya tuloma tu sol fasili lo sunga Filipo ma no se fu Filipo ia olo io olo mau ta vale e lu afe a mata tu le afe ta la si pa ia le tonu full fast full limas full afe ta la so se tu ai nga ta vale la va olo mau i lo fata vale esa ele peo na fai atu o ese tau o ta vale o ta vale ia le la fa mamla matu i la sunga le uso o ta vale mai ile afetala ile tolu afetala ma fai no so sani atu ele a to se dimba se lanta la o tu inat se ivanga se ta vale ile tolu afe angai le tupetele e mawhai no tu inatu rima se lau tāla o no tu langa nei pe o na ufai atu se tau o tā bali sa Manea fafsili lo sunga Filipo ia le foi lau maua me le malo le tatu tunu lona winga a afe anga ile lua afe le tau lau ta vale tono le tatu lo toa lona winga i elfu na inga pole ale tu inga me alofa me alofa tu le fionga ya tuloma ai a tonu afe no pe sa no fionga tulu a tonu afe lo anga ilunga ile se fulu afe a tolu fulu fast fulu malunga atu ia lona winga e lima se lau e te mautino la be lima se lau o le atu ina atu lo au malau tanga Manaya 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 iya sao đi lên đâu bà lấy sao đây lắm rồi mà phai thì leo nó phai chủ lăng ấy yeah. Faftai Filipo e mole atu le nganga faftai tele se manga yo ko inga kamali I fa pe nei o le tunu manga ya pe amau ngai kamali I se lima fe fa pe nei o le tunu e mfa na bili mai fa pe nei to inga tulanga fa pe nei e se manga yo so soninga faftai atu le sunga Filipo e moni lava lo fonga ya walanga e kinga lava ngai longa le afeka la ka wolang ka bale ala lava la afa ku sko inga kuilomo a feli masela ulenga lenga sa ngwa kwai ale fo inga fai maile ali ideo o sili ya ai fa afta yatu moli atu lenga nga fa afta tele le fo e wo fa afta yatu le fionga yatu lo ma fa afta fa mama venga fa afta mo sili mata ngofie e tatala atidi e tuol tatu fa tatano nga male fionga yatu lo ma sunga le lipule ne va nga le fiaf e manuia u fa mo tute Filipo alo fatele atu lava mo la sunga e mesi fole ainga Ya, ya, pasoi foi ia. Ya, soi foi ia. Sei fo.
mana ia le tulanga le bala mai le sunga Filipo mana ia tele tulanga le bala mai sunga Filipo ia le malu se tato sunu yo e tulanga na yo awai ia ko inga me fa penga pe na mali le fonga Filipo e pe misia tu ya ma le fionga ya tu lo tulanga le awai ki nga ngai lo le Afrika la le ka wor ka vale le ku ale la sa fai mai le fionga tu lo ma po fele lima se la ulena esa no ai ya tulanga na fa ya lo sa le sa mana ia nei bala ia so le ia sa no mai lo sunga a fa ese le o mau le ya tulava fa fonga le fionga ya tuloma awata malo baftai Faftai, e mawhai ona le liulo le sene, e mawhai ona le liulo le sene, ma e mawhai fo na e whaerua i nei New Zealand, e apa pēr na ole, e te tutonu ole tasi tausanga, e whaonga a mawhai ona whaonga i eile le sene lea, a umaro le tausanga, ia wa te tau ona suilo le sene, i le sene New Zealand, e mawhai ona whaonga lo le sene. Le sunga whaese o le winga o lo whafsili, ole winga lo fafsili lo na winga e tatau ona suile lai sene o e suile lai sene fa kausa ka vale penga le ngal suile mako fa ka vale o lo lai sene nga anu le le fa kausa ka vale Iya. Mana ya? Five type. Ya na tali manino atula fionga ya tuloma la sa no nga muli tu sa fa sili fa le sunga ya afa ese e mo faino so swani te oi e faino so swani te oi ile faino lo senge pe fa tau pe le fa tau so ta vale ya e mo faia ono so swani te oi ono le nganga ina awa ne i mawo tato tangata ile tu pe foi le mo fuare o i ata to o lo mo se la tara ai o le nganga ia ma fa mo wa ya wa so sa wa awa a mo no foi no la sene e an ia wa pe so to fo ia i le o tu no mai e fa mi sa ta vai la no le le no la sene o le pero le nganga na mo fa mo a fa ese e mo fa no so sa ni to i lo la sene Ya. Oi kalo fai wa moku lo wala au kar fai si uso ya tulanga na tatu wala au le na sa wone le sunga ya fa ese ya fa manulu ato le wa motu lo wala au na winga ai po wa umana ma o telefoni au tulanga na fa fonga mai le tatu tunu umanu o le ma wala ba no le fionga ya tuloma o sa no mana ia tene nei no o sa no mana ia tene no ono tulanga mana ia fa fasilia na yalo na tamali nei o tatu tunu ia tulanga le mawala wa no lunga tatu o tulanga le messenger pe afa pe o yesa fa fasilia ai mai se lava nei o tatu ai ngai Australia o America wa lu to sila mai nei ele ngase lava tatu ta vale o tono fa ta vale ya mai se fo so le ke o fori ele fa ka ua sa ka vale o nge ole a fai fua ole a so song fua ku le fionga ya tuloma e ala ilo ya la no sen ya e kulanga fo ya lele o tamari ole a tunu e fa penala va io o le to fa tala o le to fa ya lo mamao e ke alu ma lo sen ele o ma fa yaku e mama fa lo loko
o le o walu maringeila I senge nga fai mai I atu loma o le alo le whakaua ska vale le si lima masina o lumana I wa mawala wa fetala e ki koe afe mai ya fai mai sorry ui loma e le fai ngofia le mea sa e fai a moa io le nganga nai kai pe o le nganga whaftai o le pela le ntoi foi mai ya Yesu io nga foi le pela ko aiba ai pela ke le vave ko e foi nga kulanga ye wo ilo ai skamo Filippo nga me ai le foi le fa matalatu io tu langa va pena se vai le mamao tele le tu mamao le tu fama le fa tu tanga foi ya le tu fa le fiona ya tu loma e ma fai ono so so ne atu lo le seni io ar tu wa ya maleanga tanga Samoa ya fa pena io alo fa tu alo fa mai fa ka fai lo le senge ya fa polo singa wa fe ka la lima masina ke fio me fa tau so sa tu loma o le vanone o le atu atu lo fionga sa no ia la sa no anga ile ne yo fiafi ya e mo le malo se tatu tunu po ia se me o toe ya ona tu mai lo le ya tia o ne yo fiafi yo la ngo ko ya I kulama ngai minguke ko o ke ko inga ku aba ilu mo ka malo se tatu tunu ma longo pu ia I fo le malo se tatu tunu ia le tautua ai toe pa wale nei o le nganga o fa tai tu lo me lo fionga fa tai fa tupu fa tai lo fa tamari ya wofo mai fo il sosoninga ya mo se mato fa ta vale fo o mo se mato le tio ya le sunga mi stananga mal fratua e te lango sua ai por kala mi fai se o mato le tio e al ngata fo lo ni tangata sile venga vale se meso o le sunga le api ke sile ngabili mai o ma we ko o por kala mi ya talwai ona wo fa ngase ngase le fionga ya PK ya ole mawele ba no mo me fiafi ya le wa ya sa no ia tu longa lo fionga mo le ava no mo le muli nei tatu fa tata no nga lo fionga ia fa tai sive ina nganga le fa no te fa tai mai e lo ni nganga fa tai e toi man kunenga sunga ya mistanga mo ma fa tua e me se fo le manu le ofisa pasa la nei ko mo fa yo mo le no le amaua manu fa pena e ta ua to ina mo tua ma to mai tu ia fonga ele wa ne no fa au e fa tai fu le manu se ta tu no o e fu lo ba o ia ta tu ka lai le nei fiafi le ai le nganga mo fa mo ne fa pe o no so swan o le nganga na sa mo ia mo nei tanga tu fa ta ba a fai ele tau tomali se o nanga i le taimi mo fan le ai e nei le nganga sa mo ai o te fa sa o ne se ia lau a pe fo I me ia se fa le tonu o nanga I se tasi po ai lava I wa tona ne fio mai o te fia I loa e piora pai fo I ma to e fa a in ma fo pe fa pe se me mo ia le ai o te langona ia ele e se sasi a tonu e sasi me ka mai lai ia ai o le tulanga ia ma le fa mo le ai o le nganga o le rofa e fa tino ai me o la pe nei a fiafi pe lo o mai ofisa nei fa tele ia ala ilo sunga fa pe o na tu le foi e mi se foi ta fa ta na ai se foi le mabi o le atu o lo fa pe na bala au mai fa manu tele le tua o ani me o fa pe o na tatu fu mo lesi I minute mo lesi o ani stai o tatu lumana o tatu ia fa manu le atu me o ma me se o wala tatu faia ia mali tara mulmul via ia mo sui relay company ken lai titi mal fatawa ia na fi mai matala mai au tatu foi me fatasi support mai le tatu le jone mal tatu networks na le ale radio tara ave ia in fai ona tupu maola nei fa moi ia ole na ngona na nei fia fil nei fatawa male anga tonu I le tau sili mai ia ai fa manu tele le tu stenu ia tatu fa mavai ia tu yo wala tatu va ia o se fa mtalang bulbuli le ina sunga sile fa manu tele le tu el foklan pa tai tele la bale fionga ya tu loma le fa fonga le malo se tatu o tenu ile saunoanga fa aulo ia le malilenga fo le fionga ya tu loma ia e fa malama ni si o tu o le tautua le tatu fale fa tau vale nei le motoke ia le o pe na lango ina le tatu por clame ia fiafio asufua ma fiafio asolun le o matua manino me uma fa malama le fionga ya tu loma a faio yeses me fa nefu o numero nei le telefone
o le numero o telefoni fe ai o lua tasi lima lua fa o o lua tasi lima lua fa o le numero al ofisa o iva lima lua lima tolu o fa o iva lima lua lima tolu o fa o ia male emailing na e te emaili mai ai o le aseme te whawhingaroina ia www.motorcade.net.nc ia o le mea nai te maua mai ai o le emaili nai te maua mai la fionga ia John Tuloma ia male au nanga nei ale motorcade ia malato tuatusi ia o le lato whare taavale o le Sefulu Station Road East i nai Ben Rose e te maua i ai le tato whare taavale na te whalonga male tato tuatusi o le numero Sefulu o Station Road East i nai Ben Rose ia o i nā tonu lava e te maua i ai la fionga ia Tuloma male au nanga nei whataila o fionga Tuloma mole nei mo no fa aulo o fai fa na mo nei fiafi o mai mo fo malo se tatu tunu so le kai ko inga se mo le jela bana o le fianga ya Tuloma ma le ofisa malo le motorcade o fai na mafuta mai fa nei wa o le fiafi fa tai fa tupu le o fai ai ona lango lango ina tatu por kala mengi a se ka fia siva ho tole ia pa te tele o fianga Tuloma man wi o fai mo tutu le fiafi ia fa man wi ko le tu fai mai luma ia le ia le malo se tatu tunu o na fa tatu anga le fianga ya Tuloma io o ke la ngonga wa le ngonga e ka kali fa tanu anga le nei fiafi ono tulanga o lo fia maua se mamla maanga fa tai fo i nei te mari o se tatu tunu le na bala au mai ua matua manino ai mama mayo io le me uma ya la tatu musika la tatu fo i me tatu musika nei ya ona toi fa wa le tatu programe ina o toi se fulu marfa minute ona tano le tula fitu ile nei a fiafi o le asolulu le asofa o Julai ile tau sanga i luafi spun marmanu Tato fare passare là se faccio la voce le sue to si fa fare malo selato ai ga da ma fu to mane venga a fiafi Cecilia mango tuinga mala fa te la ma mai
tau leo mfaina toi siri mai tato address ole tato faleta valene ole Sefulu Station Road East inai Ben Rose ya e maua tonu ya ilava le au nanga le nei le afionga ya tuiloma male mamalo se la tau ofisa ioe awone ngalo ya tawana e o yai tawana e o yai mai fasota ia tulanga o sosa le o failo mai e maua lo sa ile afetala lua afetala e yai fo ile tupe fa me alofa mo oe ai le lima se lau fa mo mole tolu afelo anga ilunga lima se lau loa lau me alofa ole atu ina atu lo awe le afionga ya atu iloma malo se la tu ofisa ya na nisi na o tatu musika mo nei mai ngole afia tau to lua tau tamali ya mo malo se tatu tunu o te fa talo fa toi niso tamali o tatu tunu o niso wompa anga masani le on fa mafuta mai tatu pol klame ile nei mai ngole afia fa tele lava le mafuta mai tulanga o no tatu fa salonga ya le o mise toi ina isi o tatu ainga nei ya le o ko maku yai toi fa talo fa toi le sunga ya laki ayatia mo malo se la tu ainga fa talo fa tu ya me se fa le sunga ya Tim Kisa Sila ya le fanga le fa le sunga ya Joseph Afa stasio sui fa salawi tatu wala leo ya wa fa malanga tu fo mo atu no ya Australia ya nalo o mau inai isini Australia fatalo fa ya ma mo fiti fatalo fa ya Serafina Nelson Nonu masalato ainga ya le fa fa angaloina ya siapanga le sunga ya PKs ya leo lava lo mafuta mane ba ngale ya fiafi fa eselome ya tesimale masalato ainga talofa ya ngata fa le fa talofa toi foi ya iskengelea ya ayoe skenyo fa alo fa talofa ya fa alo masalato ainga ya ngata fa le fa talofa toi ya Allardyce Faith Mino masalato ainga ya Steven Paulo longa ma lo talofa Paulo o amai ya lena fatalo fatoi na nisi na tatu ainga le umfana mafuta mane ba ngole afiafi tatu fasolo tu niso tatu musika ile nei ba ngole afiafi toe tafa tonde pese mo oto malaba sini batai fela le fatalo fatoi sunga ya alfati tonga ngai Saya Paula Vera Ernest Malmalo Lato Ainga Joseph Afa Sudah Filippo Ainga
Sina musika lo lunga le tata wala leo le Samoa Radio tala abe male TV tala wasi. Musika na ufai ngoina sidi ya woti ai failu sa o tonga. Toi mole toi lo fanga ile sunga ya Filipo Leolahi. Masela ta waina nga ta mole sunga ya alapati tonga ngae. Faya langa pale so sua male malo sela ta waina leo fai mafuta mai Celestina. Mata maa moe fiti ya ngata foilea fau selome mare malo selata wa inga fa taitele lava le mafuta mai Toi fatalo fatoi le sunga ia utu siaki walesi male au fainga wenga malosi ale vaenga na le rosalote kes vales na lo mafuta mai nai fe foi sapa pali toi fatalo fatoi to meta ia Susana Makoko ya ngas vale to meta ia rosalote ya le afionga ya pari mal fatoi ya alameni ya mai se foi le afionga le tu ya tua le sunga le minister ya pole sunga le faipule ya le afionga ya to falio foleni male fatua ya tuli male pulenga na le rosalote leo lo tato mafuta be baya ngole afiafi pesa namo auto ya kenyo Cinderella yo ya ngata fele la to uma mafuta mande baya ngole afiafi ni sina musika le tato Samoa Radio tala abe male tato por kalame ale drive time show ile ne baya ngole afiafi ile asofale ne o Julai lua afe se fulu malebala ya lenga lelila isilia tuai uafai sona aina woma itali mayo itali watuai wanufu malefa ataukai Tetawa mtoma tofini ya polu Fewa ina sata yai Lautala muli ya zea uwatifa atalmai Na efushima uwa maloi matana marengi fawai Oshide wao onala uya ufai Jinata ufai ai Patala batali falchoya Cecilia nango chuinga mala lia na tia malmaro sila chuinga Paula vai ser o
le singa ya Sam Chukun ma besa na fa mai Cinderella ua lo fa le fatau pai ya Emisi atoa le tama fatau sukalaki tato atu stasi leo fatunga yoi stasi leo fatunga ya ole CD phone ya le sunga ya Filippo leo lahi ya leo fatawina mole terminate ya faso tayane le sunga ya Filippo mo sau CD se faca o pai foi Oi faccialo ne vai al ciacio por clame ile avion ya uia la c'è se misi na lo mafuta mai lalo ina ilbin ai me se vole tofini abela ma le malo se la tu ainga na lo mafuta mai lalo ilbin ya fatetele la mai la to ma lo mafuta mai ilbin nei vai ngale afia vitalofa o ama yoto yalina ina o 5 minuto tele tu la fitu o le ko ma fa scapo baby e come Roma tele tu live fitu le nei vai ngale afia fia macho nei New Zealand wa kausi low mai la wifi ari falo alo ya leo le tatu watu fatu funga nei mai le sunga ya fai po ya kopo ya por kamo pulusi io sila sila ya le ata foi leo le mataiba ya male ata na le matai ya le kama ka kongu ngai ngoi ya pulusi ya leo le ape special tu nei vai ngale afia fai po ya kopo Valio tingling my
Betul sungai Thomas Ain Ujo malu salah cuainga malu soi fu manuia. Stasi de pesene fa pena fa sangaina nei vai ngale a fiafi ele malu se tatu tnu le ora tatu wanga ia tinai e au le tawola e au le fangota toe tava toa mo ne tatu to fa fine siliva taifela Cecilia Mango ele ngata foi le tava to mo fa alo malatu ai ngana lo mafuta mai sa ai sa mai wa masau wa ko bifia Lembra fa fa ngale le uso Tava to foi malsonga ia fa ese nome malo la tuainga Salva foi a bine tui malo ma se la tawai ngai sa fotu ta lo fa malo so fo manuia no so always me Kalau macam pada sungai apa lalu TV ama malu sila cuainga malu so ifu menui ni bang oleh Jafi. Macam foi le filme ya tap soa tui salongo wepa ma malu la tu we banga na lo e beba mane banga le afiafi
le sunga Dominic Avia, male malo se la to ainga fatali hi au walo. Male malo la to vainga na ufer mafuta mane vainga le afia filitato por kalame. Lunga le tato le to le Samoa Radio tala ave male tato por kalame ne ale drive time show. Ya ona ole wo mafai na tui na tulo mota malulawa. Ona ole lango vai le tato fale fatau ta vale na le mota ke. Ya lato tua tusneda por lato address na le school station road east inai Ben Rose e au le tawola e au fo i whamota ioi fa penar so i whamar Samoa ioi ole vai aso na sei mawai atu nei le astona ile sa patipati ai se tatu watu le manu malo o se tatu au le manu Samoa ile la talonga ma siamani sa ilingo so na manoa e ofia tuai le ipo lalangi ia le lo mane mole atu ile nganga fa tele lava il tatu por clame ne le drive time show ia ile pa ia male mamalo se tatu watu sa tapo ia le alo faiva na tatu tama fanau ia po walo matama fanau se tatu watu ioe tulanga ole patipati o lato marosi malato tau mafainga ia faftai ai foi le pulenga le tatu au e ngata foi le sunga le kapteni ia Chris Mui male au le manu Samoa ia ole pese nei to mole to lo fana mole malu se tatu watu malau tapo inga o lau tapo inga e mala ia alo ia yo faiva ka po ia ngai ka ku kama fangau yo e leisa la tu talonga leo lo lu manai yo e tulanga pela bona o faia tu le aso foi o solo e spera tato por kalame e la ki se ka ko o piki ka ko au e le mfaina fa tu salia i au te tele la langi ke le nga ku e piki ai la tu au ke le kama ka alo ia tato o nei tamaiti lava ia mana yalo yo le tato tunu o lo o pati patia o la tu faiva ia alo ia pese menye ki sa mai mai le fionga ia ai lo pute por taunga fatai manu Samoa Mole telo fanga le sunga ya lasi lo fama le malo sela to ainga Filippo Leolahi ya King Ace la to baile to bacha Siniba Taifela Cecilia Ngango la to ainga
longa ya ayo lupo te apolu pale taonga malpese na fai mai manu Samoa whaafitai le lava ioe o le tau ngā luenga ia male koukalengi ia wa fai lava maawe fua si o tātu wa tunu ia e a whapea wa iai se sasi ia wa iai fai se se o kako au ia o le a fo i se mea o le kau o le a fo i se momoe o le skoa o le a fo i se momoe wa auki o le a fo i se polo wa ale ova ia fai mai ta ilonga i pule I'm sorry pauanga kala ta ilonga i pule I'm sorry Original. Deep down. ta ilonga i pule malanga na Dr. Ron Shaggy Chris the Shaggy because I'm sorry I'm so sorry ioe whapenarunga o soifuanga ioe I'm so sorry e iei lava taimi wa aku le polo o ova e iei foi le kaimi ia e pase aku le polo o maua e iei foi le kaimi e kami a kwaru skoa ioe Pentau na whaamalie tūlanga o le tāpua inga si a tātua tunuku ia le tau mawhainga nei a tātua tama whanau ioe au tūlanga nei a whiapi ia le amele fai menga i uwae ka kou le ngā Wena tau malawa le umwhena mafuta mal tātou por kalame mana tuane lau like ma lau share ioe wai malawa o e friend iai share ia le tātou por kalame le o le tātou fai mea fatas
1 minuto te ai lei tu lai fitu nei mango e a fiapi tato musica sui floia wale malo se tato tu ule ole tato tu stasi io tato fat fatunga maile sunga ia fiu bayang isua stasi na fat fatunga o lo i lunga ole tato por clamel nei se e fa fonga foi le seu fonga ole sunga ia fiu bayang isua ia le nga Cepat boleh celok fanga mau coba lah kena cara sini fiafi. Jale sunga ya Kevin Onge male malo la tawai ngau ma cuma ne bang le fiapi malo so fumanuia batalo jale sunga ya Fawe Selome Jesse male malo la tawai nga Ako siya ko inga misilo kisua
Si fonga mario le sunga me siluki su male besrenale e lima ingisi yo e la tatu sa vale atu sta sinio tatu fatfunga le na fatsa sanga ni le banga le afiafi maile sala fai band sili lava o etina mole mole cholo fanga le sunga ya Harry Ufale le sunga ya fiu ya kopo mai se foi ya le tofini ya folu ma la tu be baka Maluina lele sa e faya ya so uma ya oa oa tamalea itu sama uala mama lotina cepat ditanya tersinga Inai lau whanua me le pone le astolu le asoskuru tolu le asoskuru whao le masina nei awane MCA rona wingo le vai aso le asparele ma le astonai leo le awhai le lato whawhiwhianga na inai lau whanua o le pita nua me le pone Australia awane MCA le whawhiwhianga na o le makua e te toe whesili muli muli ane pe aise a le mea wa e whaatamala ia pe a MCA le whawhiwhianga na le vanga na le salafai pe se fatala fatala le sunga ya Brad Brown male au faili al mea waya le un ferna chacho makuta fo nei banga le afiafi fa te tele lava le mafta mai le fanga le foi e tame taio na nima wisa tinomineta oi ka fefere ma kaukia se fatala fatala foi ia silupe malacho ainga na mafuta mai nei sa ai Chibaldo malacho ainga fatala fatala foi le sunga ya Harry Ufale Masalato ainga le ma foi fora fanga loina le sunga ya Ellen Maxlipo male au faili na le au rasi pen na lo mafuta mai lalo inai Wellington se fatalo fa fai le fionga ya tui malatu lo peti male ainga na lo mafuta mai nai Melbourne Australia fa te tele la mafuta mai le fa fora fanga loina Afrona
Ngaia, ia malo lato waenga na o mafuta mane banga le afiafi. Wate tele lava le mafuta mai. Manuia fa mo sala foi boys. Ia inai me pone, ia fa sanga ia ne ayo le tai. Ia alo fangia foi na yo tatu ainga tatalo atu. Na yo tatu ainga umo o lalam papa auto no me pone. Ia o ainga mawo afiwane mamaliwane lango ina le fa mo le tatu fa ilina. Ngata poi leo le tato fa fianga na sive venga wale sinao le afai e lalo le pito no Hamilton. Aso spun marfala ba yaso asau. Aso spun marfala ba yaso na le asau le astonai. Spun marfala you lai lua fa spun marfala. Na le fa fia le au fa ile se yo savai ai mai se sunga DJ Kwapo. Sila ne lunga tato Facebook na o ia le tato poster o lo ia le ia tulanga le address le me fele tato fa fianga na awane MC a tato fa fianga na luas ku tala le fale ia ai mawo fua ile CD4 party mai mo ola bi e va tala pa joy foi ia Johanna tau mo oe mal malo lato vaenga na o mfana mafuta mane vaenga le fiafi. Se fulu marfito minuto no fa pepolo no tato tama vai ma ne vai ngole fiapi ya fa pepolo no se ese tu mal tato no fo pasara lau ya ese mali mai tonu leisi vai ngole tato Paul Clame monne vai ngole fiapi tato Paul Clame now le drive time show lo lang ina malo se fa ta vale el motorcade ya malato address na limite mo ya ile fioma ya tuloma se full station road east ina Ben Rose. Nesse tato fa fianga na o foi na Melbourne Australia ele vai assolne o le MC el fa fianga na vai na semana ia sel le sunga ya April so o le malu masia na fanau ya malato o fa ili na semana ia sel ya o le MC a fio ya na Hampton Park ya mai asiasi ya mai fa mauni ai moni mawina ya tulanga wo ye fu challenge ya malo alo matama fanau se tato tunu o lalam papa auto no me Tala mo toia fa o Felici o Silupe mal malo la toa inga na o mafuta mai ne mai ngole fiafi fa tai alo fa tu ya vai sau futia mal toa ino so alo fa ko voice kamo fai malo iki ya malanga masio foi ya Sinatra sa oi fa mo moi ano inana ana Sino jatuh berpetunga. Mulai menang main malu jatuh berpetungu. Cangoli manua lo ya ini fa umangal nego fiapi. Awal apa ngai kuang au iya ya. Oso kabale oso ai. Oso lumorso fangu oso ai. Awe fa kau muli ai. Awe fa malu muli ai. Awa ngai ku ua ia sia bangoa. Awa ya la ku ngale ngai se ai fa. Ya dengar. Sepatalo patesta setamali ilong ngale musika DJ Abia Malo nalo mafaya na mafuta mailalo inai vefoki. Kala istetse fatai mafuta mailo fiona manui o faima.
say nafo. Salah macam boleh saya langele stoe boleh malu lah coba yang kenal lo bafu cuma ini bayang oleh Fairfax cecil lah berbafu baik. Pacific store in Melbourne, Australia. Le chauchua na le sunga J Style male mount found. Sasi lo ala vai ori ngi vai kai mi wakel me o internet wa masau me o kurso foringa fai mai ola pi wa masau sa wa sa wa me lo ko winga alu ni vai ka ele follow ai na yoi alu fai ro follow yai yoi wa ke fai ya ko ngi vai kai mi sa ole o ku vai ale wa ma ke le ngi me fai mai e o kasen ia le le kasen Famelo anti, ia le lei, ia le nga, famelo anko, ia mo ila tau, ele aini la tau ainga e peo na sauna mai le sunga ia ace, pe fa fela ia la tau le ini ainga, ia le anga le ulimo le mala, o pese nei tau toa mo si lupe ma fa alo, ia ma la tau e vanga na o eva mai sasai, io e fai le lei ma mea. Kamu ni malua yai lupe, awang ei koe fama mulua, yar ngapa luat. Something mali am kemayai, kemayai.
ina maelo makahalu veia. Cepat-cepat macam ini sungai stoi langile mana lah cawainga. Letty and Lepen mana lah cawainga bapak ceri lawan macamai. Minuto na taro le tulai balu le ne bang ole fiafi ia samoai ma balu se tatu patunu ia leo o fana mau tatu fasalalo ne bang ole fiafi ia pagalaba o tele le tatu fia e bae ma tatu ta fa ne bang ole fiafi ia wo o me foi le tulai mucha le tatu por clamele drive time show ile ne bang ole fiafi o le faafetai muamua e faafetaia le alofa ma le aga lelei o le tatou tapa'aulagi ua mafai ona auina mai lo'o tausoifua ma lo'o leiola i lenei taimi o le afiafi a o tumau ana fa'amaniaga i le soifua laulelei inā ia lo fo'i o lo'o maua lava le magavagava i seri'igei ioe le gata foi lea ia faafetaitele i tapua'iga ia mau o se tatou matunu'u i maota malawa i so'o lava staff o le kelope o māua mai ia tatou fa'asalalauga malo le ota'i so mo bole atu le nganga fa tele la bole fionga ya tuiloma John ya male fale tabale nei ale motokea le o mo fai ona awina to ya tatu fa longa lango ina marosi ele fale tabale nei ale motoke ya o lato to atu sinale me te mo ya ile fionga ya tuiloma ale 10 Station Road e East Nai Ben Rose ia ma numero na le telefoni o lo tasi 5 lua fa o fa o ia pole o iba 525 ia ma le tolu o fa o io o numero 9 fena e ma we ele tato o nanga na tato fa tabale na ia le fionga ia tuiloma John ia ma le fa tabale na le motorcade le o mfai ona ia sila fia foi ia ele maro le tato o tunu i tulanga al fata tanonga ni ia fiafi ese ma ia tulanga le mana iole fata tanonga ma le fionga ia tuiloma ia ma le au nanga na tato fa tabale na e fai na mo so sa ia wa foi fe ngai mangaruenga molino tamaiti da onga ia me se fe so sa moli atu i sa mo ia la ngata foi lea ia toi fa aftai ni ba ngale afiafi la to uma lama na mo le no tatu te mafutai i longa o penga te fai langi ia po o lunga le tatu o le por clamel nei i lunga le tatu Facebook live ia lunga le YouTube ia le Simple Radio i lato malama le no maua mai le tatu fa salonga fa tail ma ftamai lato foi no maua le no e bili mai ai ia o tulanga le tatu por clamel fa tail ma ftamai ne banga le fiaf ia mai ata nei ia mai so so le o le fa ma futa ne fiaf no tulanga le fa ta o tolia foi o le fara foi ma le apulusia to fanga ia o mai foi le kingo o mai foi ia paulava mea paulava talo ia male tuolalo ia babe ona tau na mea ioe e fai foi ona maua na babe maua le malosi latino ia fa foi sia le malosi fe ngai manga ruenga ioe uma la foi on ka umenga kupu lo i Wellington ia malevin ia o babe foi ngama ngama ke aku ngai ngamea ioe o ka ngoli malua ia sunga ia ace ia manuia le fengai ia malta tonga ia mole te foi le fanga mo ila to umala bale un foi na tato mafuta ne fiafi faftai tele la bale mafuta mai leo le tato anga ia tu tato pese muli tato te tau ma bail le fiafi le pese nei le fa sangaina ele sunga ia stoi la ngele ia en foi na tato tau ma bail mo ni bail ngole fiafi o pese nei mai bail na le tima afai mai ana le se no o ia so ai kasia pa panga le se ngo ele ana le se no oi o te le lai loa puni ala ba ya le sunga le fafenga ya lale peteru ia male fretua ya mai se foi no falo malato fat fetunga na le wa ese foi tulanga o le tula mai nei foi vai tau le soi fanga man nei taru taru fo ya me se foi ngai vai kai le wa tula mai lua fes fun mal balu ile onga tonu lua fes fun mal balu le tula mai fat fetunga nei ana le se no o te le lai lo ese foi fainga fa upunga ko inga makua kama makua le musika ya na o tulanga na tato por clame moni vai ngale fiafi
Toi mo toi lo fanga mo oto umala mai mai se foi le fionga ya tpui va se misi ya kopo male la tu vai ngana lo ba futa mai fa tai tele lava o le pese nei ta fa toa lava mo oto ia fa to faia fa soi foina nei fiafi le pa ia male malo se ta tu wa tunu ana lese no oe o te lailoa si ufonga malie o le puni ala vaa ma le pese na e faa uma atoe le tato proklame mole nei vaenga le afiafi ia tō whaia soifua ma ia manuia le tato afiafi.
got the trophy, got the rock. We're gonna rock around the clock tonight. That song, join me, come, we're gonna have some fun when the clock strikes one. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock to party like. We're gonna rock around the clock tonight. When the clock strikes 2, 3, and 4, when the clock slow down, we'll yell for more. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock to party like. We're gonna rock around the clock tonight. We got the 8, we got the rock. 19, 11, we got the 12, we got the rock. We gonna rock around the clock tonight. It's the next song. Join me, come, we're gonna have some fun when the clock strikes 1. We gonna rock around the clock tonight. We gonna rock to party like. We gonna rock around the clock tonight. Like 2, 3, and 4 when the place slow down.